អ្នកដែលធ្វើបានអ្នកអាចប្រើខួរក្បាលទាំងសងខាងបានក្នុងពេលតែមួយគឺសមត្ថភាពវិភាគខ្ពស់បំផុតអូខេហើយមនុស្សបែបហ្នឹងអាចក្នុងពេលតែមួយធ្វើការបានបួនមុខក្នុងពេលតែមួយអូខេតខ្លឹមសារមេរៀនចឹងប្រឹងធ្វើទៅណាឥឡូវយើងឈប់សិនមើលមេរៀនម្ដងរំលឹកឡើងវិញណាបើចង់ឲ្យជីវិតល្អមានវិន័យទៅតើអត់មានវិន័យគឺអត់មានអីទាំងអស់ទោះបីក្នុងគ្រួសារណាប្តីគ្មានវិន័យគឺបានន័យថាអត់បានថែប្រពន្ធទេបើឪពុកគ្មានវិន័យគឺបានន័យថាអត់បានថែកូនមែនអត់ ទីហោតមួយឯក្នុងរាប់រយចរិយារបស់លោកពុកឬរបស់ប្តីពេលវេលាមកផ្ទះយឺតដល់អត់ប្រាប់ប្រពន្ធកូនតមួយឯក្នុងរាប់រយចរិយារបស់ប្តីរបស់លោកពុកតកាលណាមានចឹងគឺកូនក៏វេទនាប្រពន្ធក៏វេទនារស់នៅជាមួយទាំងវេទនាអូខេក្រំអាស្អីផ្សេងផ្សេងទៀត ដែលជាចរិយាអត់វិន័យគឺប្តីប្រពន្ធនឹងកូននឹងវេទនាហើយនៅក្នុងអង្គភាពអញ្ចឹងណែណាខ្ញុំបាននិយាយប្រាប់យើងពីព្រឹកមិញហ្នឹងហក 65 ឆ្នាំនៃជីវិតគឺគ្មានយឺតម្ដងមិនអោយមានចរិយាណាមួយដែលគ្មានវិន័យសម្រាប់ការងារគឺយឺតតែម្ដងគត់ពេលទៅជប៉ុនហើយយឺតម្ដងហ្នឹងគឺទទួលយកមិនបានទេ មកដល់ពេលនេះចង់សួរយើងក្នុងមួយរយអ្នកសិស្សណាទី5ចេះសរសេរតែម្នាក់អាណិតសិស្សដែររឺអត់អាណិតណាសម្រាប់ខ្ញុំមកមើលលេខនេះណាសង្ស្រក់ទៅផ្នែកអាណិតខ្លួនយើងហីអាណិតអត់ខ្លួនយើងខ្លួនឯងហ្នឹងអាណិតខ្លួនឯង រងថ្ងៃរឿងមួយអត់អាណិតខ្លួននេះខ្ញុំសារយើង3ដឹកនាំទី1ទី2គណៈកម្មការគ្រប់គ្រងសាលារៀនទី3កសាំងផែនការសាលារៀនផែនការនេះខ្ញុំនិយាយត្រឹម6ឆ្នាំហើយ3ឆ្នាំពេលដែលយើងចប់3ឆ្នាំយើងសម្រាកម៉ោង3 3:20 យើងចាប់ផ្ដើមសរសេរផែនការ1ឆ្នាំហើយសរសេរផែនការ1ឆ្នាំសរសេរម៉ោង3:20ម៉ោង4:20យើងសម្រាកហើយស្អែកមួយថ្ងៃទោះល្ងាចបានយើងសរសេរហើយការដឹកនាំសហគមន៍សាលារៀន នេះនៅព្រះវិហារឆ្នាំ 2000 ព្រះវិហារចប់សង្គ្រាមឆ្នាំ 2000 ណា ខ្ញុំជាមួយលោកសារ៉ាត់ទីតាមព្រីព្រំដែនប្រទេសវៀតណាមទៅដល់រោគគ្រួសារខ្មែរកំហមដែលរំសាយព្រមមកប្រទេសគឺចប់92តែដោយឡែកប្រទេសវៀតណាមខ្មែរកំហមវាទៅនៅប្រទេសវៀតណាមចុងក្រោយគេគឺចប់ឆ្នាំ2000គាត់ទៅចប់ភ្លាមខ្ញុំលោកសារ៉ាត់ទីឡានពីរដល់លុកតូក្នុងព្រៃតរោទាហានខ្មែរកំហមដែលរំសាយ ឯក្នុងនេះអត់មាននៅក្នុងជំរឿនប្រជាជននេះគឺនៅឯភូមិមួយឆ្ងាយនេះមិនខំប្រាប់មកឲ្យចូលទៅក្នុងព្រៃនៅតាមទិសនឹងទៅរកឃើញហើយពេលទីឡានតាមផ្លូវខ្ញុំឃើញស្អែកខ្ញុំនិយាយទៅរឿងខ្ញុំទៅធ្វើទៅហ៊ានខ្ញុំទីទៅខ្ញុំឃើញព្រៃនេះមីនតើមើលដល់ដឹងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់ប្រាប់ទេបើប្រាប់អត់ហ៊ានទៅមុខទេមកថយទៅវិញ ប៉ុន្តែមានណាផុតតានឹងបន្តិចឃើញហាឡូត្រាស់ដោះមីនហើយនាំគ្នាស្លេកមុខមិនទៅអត់មានថយទេបើយើងថយយើងជួយប្រជាជននឹងអត់បានទេយើងឃើញហ្នឹងទៅនាំប្រជាជនបកកើតនេះថ្នាក់រៀនរបស់គេហ្នឹងតែប៉ុណ្ណឹងហើយសួរថ្នាក់សាលារៀនយើងមកទាំងអស់មានណាមានថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងហ្នឹងមានតែប៉ុណ្ណឹងឯងនេះថ្នាក់ទី1តែប៉ុណ្ណឹងឯងហឹម មានអត់អត់ទេណែទឹកអាគារថ្មអីទាំងអស់
Thì mà tay ni ñom xong ới tầm bơm á na, rôi ở kia mà tay. Lực lòng với nhá, cầm ới phá hành lạt phol nó mau ñom tiệt á, ư ọt. Ni cụ ghế ni. Cụ ni chết thẩm thạ thứ 2 ấy. Bị hiện sao thạ thứ 1. Dương họ ngay miền cụ thạ thứ 2, bị hiện thạ thứ 1 ấy. Ọt thử. Nên đi cừu ghế nè, đồ cừu ghế nè, nè, còn hai một cái nữa. Quạt bằng riêng cừu nạ thì pí, ao bằng riêng cừu nạ thì mù, ao bằng riêng sa nạ thì mùi. Về sa lang nạ thì pí, quạt bằng riêng cừu nó ở che nạ thì bảy. Cái to bằng riêng chẳng, hồ đó sa nạ thì bằng muối, quạt bằng riêng to. Chẳng khủ chạy lơ sắp tầm mặt này. Ê nè, dương mơ khơi nhé, khơi ông vùng mùn đi nè, nè, nè. Côn sắp nè. Khơi ông côi ở nhâm ấy, nạn thi mùi nè. Nên chẳng làm pi bòn á. Chẳng làm pi bòn mà phi. Nhâm tân thì mùi lô sát ấy, mùi lô XCO bò Johnson, Johnson mà đó, tân mà đó tiệt. Nè. Năm pi po mà phây á, mà phây chăm cáo về riêng bẩn đất này cho bắp tì cọng tục chỗ. Ê xa la này miền ấy, hòn miền ấy đó ngon này, cú nạ thì pi ấy, nạ thì muối miền đó bắt đằng ấy. Tao vì ọt ai chè hả so, ọt chè lê bàn đấy, để vì ta riêng bẩn đất này cho bắp tì cọng tục chỗ. Bởi vì riêng đôi sợ dương hỏi ngay nè. Tại vì ta riêng bình định này cho bà bà nè. Thì xa la nắng miên là bà nè. Cú nạ thì phí, bà riêng nạ thì muối hay. Xa la riêng kết là bà nè. Vậy đó bà riêng bình định dẫn khơi. Miên nà cho các bài. À, đó bình định này sẽ bạp chẳng miền rột rồi luôn này cái chạp vô bát này đi bộ bình định này sẽ bạp đôi kia thì vật kê cho mày tự hãy chanh vì sẽ là bà em đó sẽ là này miền sẽ ấy thôn thiên ấy để còn miền à kia của miền mà nước của miền. Tại sao ai đại miến cứ tập phê về liền. Tập phê này. Cài phê lại trời. Lối của miến đó. Bố át miến khá nông chùm rươn. Chia chôn phó nông. Miến lối mà mình này. Lối bà rìa có át miến đó. Miến tập phê về liền mùi con. Hay nâng lộp xa rát con đặc nôm thư ca nghe trời. Tập phê này. Bà rào phê về liền thư cạch ca trời trời. Thế này nhầm lơ cửa tia ho tập phê vô tập mùi đó. Sao rộp bọn mơn nè, để khai tới cái thôn thiên mà nụ. Để nạ riêng á, tam tập bọn sẵn kriếm á, từ miền ra chạp vào đám cứ, ta lá bẹp năng á. Thế á. Thế lấy lá ní tư kia, khỏi bì miền á mật và tục ní, nhóm tờ rô lùi bì thờ nê kia phục lô phủ ca năng nhóm nữ ong ca nọ về thì. Nhóm tờ xong lùi áp hi vọt. Sông công bóc bà tê kì bôn này, bà tê kì bôn cái đạ lùi tư thế này kia bộp lô. Làm bây tư chui à, đồng bán chân nó bọt chăng à, để ọt miên xe vào nhá. Nhưng tư xong lùi nóng máu, nhưng thư ai ở kia mà non pram bà tốt chăm cả lấy. Nạ xa bâu nhé. Đó là khói máu nhóm chọc cùm rôn tư nhé. Vì nhóm xong bàn ấy, cái năm bì bòn ấy. Bì bòn phí nhóm chô máu. Thế này kia bộp lô ấy. Lúc ra cho nơi bà to anh à vọt mà rồi. Khói máu xâm đạch đã ở kia trong bị khói ở kia mà khăn ông bà răm bà thúc á. Cứ bay tròn thì em đọc bà thúc nơi bị khói. Mày mà anh xin em muốn xâm đạch có tôi xâm phốt. Tôi xâm phốt. Thả cung người ta. Chưa có thả bay ở kia mà tròn thì em bà thúc nó cháu lấy. Bà nó việc bằng mơ bị khăn ông tớ. Vì nơi trong bị múc ở kia bay tròn nó mà việc bằng. Thầm nạch thả, chẳng ọt nế bà nó bay chón nó xa mặt nón. Chẳng ọt cao lên.
chẳng thay vì phở là hốt ọt ọt khâu chứ khuyên tôi sẵn hạ quát ấy hay cả thay xong đã mua quát đã không mua xà la nó phỏng vô xà la cái hai xà la cua xà dết hạt ấy bạn đã cua xà dết cứ đời xa quát nó ngay nóm chanh lươi của bao quát nóm nhóm lông xà rát ao tình thơ à tôm nè tao kì xà ca mình đôi khi nè hay quát billionaire thì tự thơ chắc càng nghe bóng nhóm tăng phì làm phì phòn bởi dương xiêm riêng hay nâng ở đó miền cháy cứ tăng phì cao phòng bay mày thì cứ thơ tận chắc mày thơ ba này ok chẳng về ọt miền xây để dương rò ngay xả lá dương hò ngay nè à kia có miền cừu sẽ tự chọc bạc nhà mặt chẳng mất còn đập phì bột phì đập phì bột bay ấy đây vì ở tầm sát đôi gì thế lôi có miền tây có miền chia chân có miền lôi anh ấy ăn miền ấy ăn miền lôi ấy mai có hôm sát mỏ thì hiện mai có hôm ai đừng muốn nhom tranh đi lúc sạt mất nhom phải liên pram ngày mê liên mới nhom đạn miền rồ lốp rư ọt rồ lốp ban đây thay là biết tận nẹt tận nón chờ muối nâng tận hiện mai có hôm á tận nẹt tận nón mình thử bánh ngọt lắm thì đặt vừa tam nhom tới chột chơi thì cùng rồng ní chột chơi rồi hốt ban cả tua score phi tần kia hộp lốp hay năng rập tháp ban chỉ phun na thật cùng rồng đây là o chieng kê bồng phất được nông phi phục lùng nghe hay đặt xa cùng rồng và xuống ca bò rồi đây ban đo ban xa đo ong ca nọ về thà chia ong ca để prapro phun ốc rúng đầm bay để xa xoăn để phiệp thì nghe đây ai đóng ao đóng hồng mấy đấy trong sà la riêng dương ra ngay như vậy ớt miên sà la na đây về tình yêu đôi anh đi thế hay cả miên ai để dương thơ một bàn đây ao ta chất anh đất sắc anh đất thực hiện chuyện tập phân là ngày ok trong bàn sà la riêng là chuyên đáy đưa sà nam đáy sà la nó sọc mày nữa mình thì vô bị sọc kế đấy nè sà la cho bên đây còn phải lật ấy kì phải lật cả cháo phải lật cả lá phải lật rối phải lật cả cầu của miền đó nó nghe nơi mua dầm ra mày nè mình lấy từ nơi mua nó mày cầu nên sà la ấy phải lật cả cháo phải lật cả cầu anh ấy cầm rắt sả la riêng cầm ram cầm rắt sả la anh ấy cầm ram cầm rắt thân nặng thế này khi sả ram ấy thì số hai đây bạn chẳng vừa mất bạn chẳng tăng này vô tăng kêu tăng sao thư cách ca mui mình chọc thư cách ca ấy hộp à ha mà pê hộp mình chọc mà hộp chọc ớt miên sả ram này này mày mày ớt hãy bằng riêng là mấy tầng này vô tầng kru tầng sắc ớt chết hộp à ha mùi mùi pê hộp ở trời hay hộp ở chóp ớt chết tê xà la này thưa ấy bình thường cực cái ca tầng ớt oh, nóng tiếc nó không xà la nó không tì xa thế nạ không tha ban cái đó ớt chả thơ cái ca mùi mình chóp cứ ban đi tập cái cá nó bị nôm bằng tơ bằng nhà ha ở nhà đất tây đó sai thế anh ấy toàn nhà đất tây từ đó sai thế trong ăn ban đi mình ai chơi thứ cái cá muối thứ ở chóp thứ cái cá muối vì mình hết bao bìa hay từ chóp về là từ thưa chóp anh đang ban về ớt miên ớt bạc ớt bánh hà hay bật thơ ớt chóp khúc cho khỉa chẳng bánh hà rù cô đôi chân nụm hay khi ông dây bay bầu mùi bật mạnh á mình mến trăm đọc bánh hà ngay như thế tùm lăng bánh hà tờ nà cốt hay thơ ấy ngay nhẹ cũng ói bánh hà nà cốt nó cao miên tiệt thôi nhé hay bây giờ còn hộp và đọc mà nữ và đọc sao ói hộp à ha mùi bê mình chóp ta sẽ la đi kia sẽ la sẽ mến sẽ la riêng tê bởi sẽ la riêng bạn đọc một nút anh ấy bạn đọc cả đảo chân dòng chưa tha sà la dương trôi một nông và tục ní hoặc miến sà la ná miến sà ràm tề ok
miền ớt dây chìa phôn đó bởi khi ông tới khai na chỗ đó xả lá ông khơi xả rám xong tóc ớt châu của bậc khơi xả rám khi ông ớt châu lên thả ta lặt phò sắc xa bó sắc mạch bởi con nó xả rám dân cực rôn mình bán ai xả rám cực rôn dân vĩnh công từ mưa lặt phò sắc xa sắc ớt thời mưa lấy thì ok tới Luna sẽ là sát rồi là sát này bạn tù bạn dê kia mà trong dân khả đau ná vì khai khả đau xài sập pin được rồi cho riêng mình bàn tê hay cừu nâng cầu riêng mình cao đây xài sập pin được rồi nó bị khuyên miên cho đó thằng hai ông tê ớt oxygen chẳng sẽ là tao mà lúc bằng ớt bên này mà lúc cứ việc thôi ăn xa nó bật sai thập pi về nơi ta sai thập pi việc thôi đọc ăn xa cái ti pi tiết vì miền cho đọc thằng hai ông ok hay ti thia tới bày toan đói bần lại rồi sọc dương toàn từ bộ bài tới đâm mày đời ở pra đây đâm bà lại bày toan đói bà lại đó hay nên chẳng việc thực chạy vì lớn mà lúc việc thực chạy vì khổm ok anh nắng bàn châu là sẽ là anh chẳng bàn châu và mình chẳng dễ thì hơi ớt châu lên nè mai ở chuột nè à cô ní khai anh ní kì sao bọc nhóm á kì vứt nhóm á bọc bọc tì mùi nhóm á để nhóm thả bạc tạ kia về bà lòng đi plôn nơi sầm mai sầm không riết thì giống á môn lòn nô thì mong xong bắt tập bóng dân đăng hai sách là sập riêng bậc cái mong xong bị giếng miên là mình cột hai bắt tập bóng cứ bóng nhau này bóng để bận thực hiện đò pe cọt lăng thì gông á phòng mà đai nhắm luộc nè nhắm nơi play là ế chọn thì muối chua tẹt cái ế phòng mà đai luộc to kia ba kia đập răm nửa tí ca lắng bậc nhom ghê rất nhom nơi phong và riêng được nặng ti pi dương là lớn đọc pe cọt trôi sự gống á để phục lại to hay á tập pram đọc một tí sự gống còn đục mùi cho nằm vì sao để bậc cái đặt kê cái nông khai mà đục mùi cho nằm trụt thế nào riêng nó cao thì anh ấy còn mà đai bốc to thì tầm đây cái đấy nè cái tầm rom tầm lập côn nè bay côn đi tẹt chẳng hơi màu xà la bay cái đấy đi cái cừu khoát đấy hay xà la dương khác chết khu bay sắc chết hay đừng chẳng chờ rạch mấy người ta như thế này vì thơ tam mà nước thông vì thơ tam mai ơi vì thơ tam cừu vì thơ tam cô ma này nơi trung vinh hiểu cái tầm bay cái tầm hăng xa mới này đi ra mới thế ngày nay ăn men ngay đi chị đồn mùi và buồn nhau mới này cả côn ăn chốc côn ăn ao xì đi miền nam mùi ban thiệt này bay năm từ lục ca tam lây của phong sao mọt mọt lúc ở đây mà tè với mai phần đánh chân thì mình tí mẹ xì ra làm cái thư ca từ bọn thông bọn tôi thơ bạp vậy thì một mình thấy cái mà khai môn này mà ta cái chập bàn đọc phẩm bay nè ở phẩm bay nè đọc phẩm bay đọc phẩm mùi nè mình thấy dụ khóm đọc phẩm bay làm kinh phẩm bay phẩm bay nếu tiếc ớt nàng dê rô tới thờ lá thì thư bạp ớt nàng dê rô côi sợ cọc mình đang tới nà thì tìm phát chân dù tiếc tớ vực tớ bây giờ mình đang nâng thư ấy nâng mùi nà vì ớt miên nạ thái có cái này nếu nhông khơi như thức bạc nếu bình dương nếu miên rọc liên ra là miên mục là bò tại côn ớt đăng thả côn riêng đi côn riêng là mấy thế để khơi được côn nó bây giờ chặt rắt được côn bạp xa mà
mẹ nó khăn đây nó từ là bạn mẹ miền côn là mùi không côn tới thằng côn mà hay thằng ray á vô trăm con đà lá tao bắt bị một anh à côn nó vô trăm con là chân thì bị mẹ độ sim cạt vật to to mẹ nó bay ngay ăn khơi côn mùi tê tê là mấy độ sim của vật trò từ thà lá tua mình thì tao ở đây anh đang ở đây mà hiện nhầm đăng viên đây nè từ rồi nè vụ con mình score là bong thông bong tôi viên nè ở đây score bắt côn là hốt côn dùng ro ngay trong bàn ấy trong bàn ấy hay bật nơi tiệt bọt sập dương anh chạy ha đặt khát cho dương và riêng lo mà cho đó bên như về riêng ọt bàn tề nên đi mặt tập cách robot cho nên tí và sử mặt tập cách hơi để tới chùi chẳng hai bàn sầm đại cột prom ai đom rốt bật trầy ai đom ôn con mình đi rốt thay dương thử tập trung nia cho mùi sẽ hạ cung đừng rốt lại đồng bệnh đọt rương nia bà mình chẳng tế mê riêng ọt bàn tề chẳng bàn dương miên vọt tầm miên tầng ngọt nia nơi bên nia hay chưa nhóm tới cửa xa nhóm hay bạch đỏ hằng xa vậy vậy tê ớt to tập em đâm này tí cứ côn thử riêng ớt bàn ok nè em về phần mái nhà có kho tập lịch á khởi vì ớt miền ấy nè à kho ấy nè vì ớt miền này lính á khởi tê miền ấy anh ấy ớt à ha hô với tu nhá đôi à rụp nên dân nè nè phụ ní sẽ tập ớt miền ăn miếng cua ba này tê giờ đây si nhà nó cứ xem mà nó sập ấy ăn miếng thứ ấy rồi hay được nhom dây phượng mình chầm mà nước chết tam tâm này ăn miếng cua xa mùi ôn nó bọc của quân nhom buồn nè rất thành chăng này cứ rất là thuật cua ba ấy ăn đằng thằng chui mà cả ăn đằng còn ở miền thằng hầm luôn còn ở tây chưa say ăn dương chọn bàn chơi bàn khmer riêng á nghe nghe thôi nhé tăng bịch long tây là phục vào đây thay côn này cho ba hai khơi này cứ rụp nề ti được ngọc về lời trẻ là phục đó là thay côn chẳng này mà đai còn chẳng này nên sập kê chuyên lớn đôi nơi con này nào nọ về tùy ai vàng lòng đấy rồi bà quân này na sầm ra chặt ở phê để cao côn mà bà đây sầm ra chặt thay côn nữa cứ rót cái chân phe thay ở đây nữa mà bà quân nói thay côn cứ thay côn nữa mấy phe rót cái chân phe thay ở bà quân thay côn nói trớ và nó cái chặt tổ côn rồi bỏ rót này thay mình trớ cứ khó thấm bạc rót mà trong bàn nơi bà tê sư con này na cái chai từ lơ cả thay tôm của má tôn được buộc chiếng và thăm buộc chiếng mà chôm buộc chiếng ở đom để sai để sao buộc nó ngay thay tay này để tay chiếng một lúc vượt chia xa thế hay nhom bị sao tôn luôn này ấy nên tí kia chẳng khơi rụp vậy chiếng một lúc vượt chia xa nữa nhom bắt chân dây lê nhỉ nơi tre có cọ cái đai mau tà la có cọ cái đai ấy cây miên tư đai chỉ vượt kê bọc cọt ra ok nè, tầm rơi ca mù là than rồi bỏ mà nút để lột mà slow gọt cầm nọt á. Anh ấy chỉ bởi chỉ bắt đây bà quân thời ca năng tầng o, ao tầng o, ao bà quân á. Côn thời ca ní tầng o, chỉ là phúc ao côn tẻng o, đòi không miên mặt tiện nào mà mặt đấy nè. Anh chẳng là phúc thử miên là bỏ ní tầng o, mà anh ai ao bà quân ao côn mà nè. Cô bằng riêng chui là bông mà đai để khoác sa mặt đập hiếp ở sắc tật tôi ban ở phía tầng ốc này. Thế ạ. Ở lấy cái ông dây qua cả bất cứ luôn anh sẽ nông này. Nhưng đặt tờ tia ho muối sả manh nằm bây ở dưới. Ai nghe chùa là bốc mọc tè dưới. Mong phòng bay giúp anh mà đọc tè. Đó bị bực ngay nó ọt prap của quân nè, ọt prap côn nè, thật sự ai màu dư màu bầm bay giúp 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 màu bầm bay giúp
đó mà đó bằng bay dốc của quân trăm tăng vì mong pram pram đọc của chi mà tô bì xà la tới rồi pram đọc này tí mong pram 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 đọc rồi đọc tè tè đọc mong bằng bay mang đọc của quân trăm và mạng màu côn trăm và mạng màu à hà riệp tục đợi ọt hiền tì mình côn trăm ta chật của quân mấy chật côn mấy hãy bê ta đọc tè của quân xua thăm mấy ban dư mấy không của quân trả lao cao tô anh thực ca phát bằng ngày còn mau dư và phần năng xua anh mơ nẹ tô thế cần là ní ớt cao miên nơi bà tê miên dây gì thế xua mơ bà trả rất phát đây chăng trả rất là phục chăng ta miên xa là thôi ớt để kinh cùi trăm bài dương ớt hiền hôn dương mà thằng nghiêng chẳng ngang đã phổ quân đã côn chẳng dương luôn ai những miến sa là thò được ọt thì muối sa là thò miến đây thì dương bậc căn tại trạng thì già ná đại dương trong ở nhẹ được tí và phân trạng thì già năng mà dương dương trong ở phổ quân màu dư đôi dương đấy màu phẩm bay bàn mà đo hay ọt sạp dương dương trong đại ọt miến là na tha trong lực đầy pro quân đau lên rồi ọt prap dơ ngay mau phẩm bay mau phẩm quân giúp bạn mà đo tè dừng chọn ai phẩm quân thơ chọn ngay mà ọt chọn chứ mạch thơ luôn này anh nói ọt xa là thua dừng chọn ai côn mau phẩm bay mau phẩm quân giúp bạn mà đo tè rồi ọt prap dơ ngay ọt anh chẳng mạch bạn dừng thử chứ cứ dừng thì phải đây kia là phục đang không miên xa là thua không luôn thế hả anh nắng mến chứ một nụ hề tí pi á miền cầm nết mai cầm nết mai à mấy lập bứt tất cả rồi ya bảy trăm ngày không miền sa là thoa từ lâu cầm nết mai à mấy bảo bộc phơi luôn ai ắt tầng score luôn ai bằng cao tàn hà không từ lâu cầm nết mai à mấy nè trả lời to bộc quân còn ta xua thoa mà ra đã mấy cầm mình trả lời cho hàng ca đây phong ở sài lan game toàn ban kia cũng xoay cũng trả lời là o mấy là ơn ơn mấy đó PK hay mà còn mình chơi mẹ nó đọc bài ha thế à luôn ai mau bấm bay mau buồn cho mau mau nè anh đang bay ha mấy bạn mình đọc mấy bạn mình ngay chẳng bay ngay chẳng mặt hai chẳng mặt năm chẳng thì anh năm mình nơi trần chẳng bây giờ mày tự mẹ mình nuôi mình bị thì chạy môn nghe này còn là phổ phun xua thôi mà na còn phạm phổ phun tới thập bông sông tôm bán phạm ôn bị bực hay là pe để cái nuông tới này từ thơ này chỉ chỉ chẳng cầm phép môi con ông sông tôm làm bây rô lùi mà sờ lá tại chỗ phạm phổ phun tới sông tôm tới ngày thôi còn màu máu dư tiền ấy mà đăng màu dư pẹp cái bị bực ấy mà con là cái xua thôi mà na vì chơi là hăng anh đực lòng sờ lá cả không bị thì chạy môn đấy làm bây giờ luôn ấy nó khó ngon mà này vậy cần chương để riêng thì cho này phần ta nó nguyên chân nông tiền nguyên chân nè từ tua dốc hai ca phật ở việc đăng đặt luôn ấy và cao cầm học từ tua dốc ta từ tua đặt luôn ấy nó khó mẹ nữa thầy bọn mình pram cho nó cứ bực bội lắm ắt qua ca phật bị luôn ấy mà thế tại mà nhé tí pi ở đo đầm lấy chưa một nút đo luôn đời luôn ấy thế tí môi nè bằng tao ở miền tùm nút chặt được nhầm dây phát đây vào phun này bây giờ chọn phát đo đầm lấy luôn dương chỉ phát đây á trâu tùm môi vào phun nó ở tục chặt kia mùi rồi thì rồi ảnh đang bàn dương một nút thế đấy đang ấy đang bây giờ tục chặt mày đồng bây giờ tục chất to dân trăng mà thì dân cả lách tục chất mấy cả thầm rách ca nghe nè thư ấy ở thầm rách ca nghe thư ấy bán thầm phun thở ca ấy ở tổng hóa anh nóng bán dân dây thầm rách ca nghe mà nè anh ca nơi xong xa mấy cô thầm rách cháy miên bọc ôn tổng hóa nè đó bê ca hói xong bật thoi lẹ khăn ở bàn đấy,
tôn từ ca ai ao to anh em anh dân dễ sầm ra ca gì ok cơ rúp nẹt đầu tây cơ rúp mà phun cơ rúp tôn cơ rúp mà nước chung vinh kì cơ rúp vinh ơi bây giờ ắt cơ rúp mà phun ơi mà phun cơ rúp dân vinh mình dân ắt cơ rúp côn ơi côn cơ rúp vinh dân vinh mình nơi khnông sa la riên dân ắt cơ rúp sao dân ắt cơ rúp kru ắt cơ rúp thế cái ắt cơ rúp vinh mình sa lanh ta vây kia là bọc luôn mà này cùng sa lanh là bọc kia này cùng dương đi sa lanh là bọc kia này men đó mực này khơi mực kê sát từ dò khơi phổ phun kê sát từ dò mấy tư chẳng phun bọc kia đã xong xa bọc kia đã mấy này về rương mùi tí ở Spang này ấy đôi mặt sờ mà ngay chuột tiệt sờ mà ngay màn khai môn nhầm từ hộp bài quân nhóm coi giờ này tộc nhầm của xa mùi tiết tộc trọp này của quân coi giờ này ở đây coi giờ nọ đó là ở đây quân coi những việc bạc của quân biết bạc nhầm mơ của quân nhầm mất khối của chúng ta out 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 top á vì mình thấm tả thế vì ngơ mong coi tộc hàng này thiệt đòn coi gì khăn đấy mơ sùi rồi của quân về sùi bóng anh mơ kê là hốt trong khai cái khăn này đang bị khai tham mày chứ ổn đấy quạt nó gom sạt và nắng đang ọt lùi vào màn ấy bọc quạt ọt bọc bò ọt mơ quạt đó quạt khăn bò này nhưng mà cho anh sạt mấy vậy che rồi được hơn cái kết mơ mà tăng ốc này chỉ nhóm bỏ mô rương xóm rương á anh nó thử phùng một phật sân hà phong á đột nó thử bạch bà là nó tại khi ông bị ốc nẹ bỏ mô rương xóm rương vì tây ra trong này chá là tầm mò chá là hơi bỏ quần rúi á mà sao mà ngay tới tiết này nó xìm riêng nhé nó mùi cơ rong càng gì á mùi nó có tập hình quầy mô trong con quầy mô nó nghe tới đó phép sôn của sôn mơ là mơ nó mơ quân nhóm đi đó bởi vì mơ du phê phổ quân coi mốc vì phép thay khá la nhẹ đó vì mơ du phê vì đó ở vài ta máy phép thì lơ chết mơ luôn đi đó mơ bằng khi ông dây cơ hội này mê rút thọt thì nè chẳng là công áo xe lanh là bỏ kê nè xe lanh là bỏ kê nó bảo vì mến mà đứa thế à ca chu tập của man năm hôm nay về xì càng quay mơ một của quân kia là hôn chành mà với bong của ông kia bay hàm một cái thế anh đang bị xòm rương đôi khi thì khi ông mọt xòm rương mà hụt chật từ cực thà nắng chả lạt hay mùi tiết nè trong khói cái ấy nè hiệp chật nát phơi phết dây chạy sợi nè có tầm nơi sẽ khai là khá nọ còn cừu nơi vừa chia sẽ coi chia lại hình thành rừng thắp bông mồm kinh trăm bà pè còn phép nhau mà bỏ à bà pè nè mà trống á hiện đạm mê bay bá mồi muối à mê bay nó cũng ngọt tao ngọt mà chọn anh trăm mê bà pè luôn đập cái ba nó tay cái mê hay bà vô là ó mà phi cái ba mê bàn ruột hãy đặt cho môi tầm môi ấy. Ủa hãy đấy, anh ông về lai ngọt chúc. Tích cho bánh nước, bánh chặt bánh nước, thơ đôi bà bè nè. Ở tê, bánh nước cứ bánh nước mà nè. Cũng mà khơi kê sát lăng, khơi kê sát lăng, nó về ngọt bèn bánh nước. Chúc trời nè, và nó ngọt miên thế nè, bà riêng miên chi nè. Bánh nước á. Mình chơi ta thơ đôi con phê chẳng thể ở đây. Sự vật phiếp. Thế sự vật phiếp riêng cài. Nhưng bạch lực ấy chờ này rương ta trả cho. Việc cốt nạ trả cho đòi miên mà nẹ. Thơ khóc mà nẹ thơ trâu mà nè. Chứ bà nẹ trâu nó bị tự chọn cho nè hãy à nẹ khóc nè.
bộ phơi miền từ từ màu mũi từ mùi hay có màu màu từng pi dân hời dân ta nhạc thử hả ta đám này ta chọn chân này hay với à nè thôi nè em cho khăn nó lại phát tử ở với tư tư tức khăn à nè ai chi phụ chết anh bắt nó bốc ấy ngọt trong ngọt được chú ra cho ra cho đây chân này hay bọc bốc luôn ai mà nè em ấy bọc vốn côn nè chân bị bà tiên miên chi nó ngay tư bòi bài bà mạnh thân năm ngọt tầng bay đây bà bốn côn lan tới cả nắng mà con này ngọt tầng bay con lan ấy hay mình bốc tới chứ à đặt tầng lên nhà mình chung nó á lẹt tôi bia thế à môi chết con tầng nó bị bốc đặt đất con một con tầng nó bốc đất trong mó ចុះអានឈ្មោះទៅមិនពួនកូននៅក្នុងហ្នឹងហុកមិនត្រូវហ្មងអត់ចាញ់វាទៅរស់ហើយងល់ខ្ញុំអត់ដឹងថាចាញ់ហ្នឹងມັນមិនមិនទៅឈររស់ខ្ញុំគ្មានទៅប៉កែទេយើងមកពីកំពង់សោមមកដល់ចិត្តអដែងសែ 8 ម៉ោងរយម៉ែត្រខ្ញុំបើកឡានគឺអត់ញ៉ៃញ៉ៃ8ទឹះខ្ញុំមើលទៅអស់អត់មានធ្វើអីទេគឺដឹងតែ8ទឹះមកមើលអាកញ្ចក់ក្រោយអាកងតើមួយមកមកគឺក្រោយឲ្យលឿនទៀតតែអានេះដេកលក់ហ្មងអត់មានអញត្រូវតែអញចុះខ្នល់ហើយចុះខ្នល់ឈប់ហើយចុះខ្នល់ហើយឥឡូវវាអត់ធំទេវាភៀងតែទេព្រោះឡើងភ្នំមកខ្ញុំចុះទៅឈប់ស្ងៀមហ្មងម៉ែ đó bây giờ mà đón chết à mục nó bây giờ nghĩa việc buông cho cô tôi quên nhỉ à bà lên tức miệng môi lưu đừng tẹt nó ngóc tao ngóc mà lan ấy bà khi nhóm ăn kịch á thì thử việc bốc chóp chẳng là con tên mục anh không biết thử thử thế anh đừng thật kịch á hay men mà đón nó chờ nó nè nâng ọt miền chân nhạc chanh đấy với à bà quân tôn anh nâng nâng à ca nghe vật thì ca nghe chăm miền nó ca hai xâm đánh ao chẳng ốc nè ai đâm rọt một trây ao chẳng ốc mà riêng này trăng thơ ca ọt dù chân năm chết tê bẹ khai dương lâu rồi dạc đó bẹ khai lâu thơ ọt thơ ca cái ọt tục dương tê cú nâng này dụng như sao ấy nè phần này có đôi này dụng phần tay mình trai ọp rung á trọc mình tì nâng cơ xuống phần nam mới hơi nó bồn chìa tì trò lành thì giặt đó phẹt khai mà phoán ọc ca nghe khi mình đại tục mình trai pram phoán nè nâng cơ xuống chân tê thôn thiên nè cùm ơi bê chắc tớ ọt lùi nóng công thần nia kia nè phục cử phần tay cầm ơi rô đôi rô lưới đôi vịt chấm miên á rô lưới ao vịt chấm miên thưa ơi chỉ vật dương nó bị tục sau nè ta là thò rùa xa ban đây số vật tập hiệp rùa xa ban đây ta bảo do kê chỉ bảo quân nó thay kê ơi là o cầm ơi từ thưa ba kê hay lên lẹ mà nước say cái dân đây và cho ban này mình tập rót thưa ba say lên các trầy thứ ba trọc chẳng phê riêng nơi mà chung nâng á ở chết đăng thả phê thơ phổ phân cái thơ mạch phê thơ phá đầy cái thơ mạch phổ phá ra dương ớt thay thế này để tôi tua rôn tục ngôn một phát cồn ở dương không biên sất to tôi sọc năng ca thơ ba tồn được nhầm lực tế con này nào chẳng ngọt thế nào cái tôn muối này anh tự thay tam chấm bắp mà mình chân thế này anh tự tuột tục tam chấm bắp không biết mà nút thông vào đây một quân na anh biết sực thứ ba tôn này ọt sọc có phep ló anh đi ọt anh đi chữ có mô rương xóm rương tới chữ trọc xâm bắt này thế ọt men mà đòi hỏi ngay đi tới ọt từ chi à lan thần non tuổi sáu vạn tám thập ấy này, nhớ mấy công viên lan còn bao đây này,
trọp miền lưu trong tòng miền tè nơi xóm rùng cả rây rạ xa trong khỏi đỏ tầng hầm thế này được nhóm dây này bọt miền đơm chứ bọt trò đỏ tầng hầm chẳng đầm tới tà la hay tàm tè này dương mơ tè dương tầng ọc kia ồ đơm chứ mà đơm bà này tôi rốt trò lên nào mà đỏ tầng hầm hay mùi tiên cho việc khoái chuột vào đây còn mình chuột thì không phải tục cho tranh kéo bản chuột và không lấy ăn miên chuột này mà này à dương này chuột polomo mới này à phun côn để hất này để pol khăng và trong thứ ba phun côn chuột to từ tiệt từ rồi pe covid đó là na để chuột á không covid đó cũng ngọt to ngọt là nó covid vào đây rồi khôi phun này này à ha nè, đâm hơi, đâm tiệt á, bờ dương ọt đâm, dương ọt chấm, dương hộp tả mau bị bò tê ha, rùm tăng à, cọp bông à, cái kìm thăng mau bị bò tê ha, dương hộp à ha, bôi rò ngay, chụp từ, cái ca này khỏi ngay, à ha ngay thì bấy lúc kia rớt còn dây, cái cọng thang bông đom hay năng sa la mà chung cùng rong bon kêu bông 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 ri bầm năn năng chụp tinh là bọc thịt kéo mau rồi pull tức hoặc là tức sọt ba này này tức tai ba này tức cà phê tư xe năng bì ghe năng cũng phải sợi sợi thật phê người ta ơi nhưng mà thôi vậy bị muốn phèm cái phèm nè lấy phèm cái thật cà phê nè nhưng mơ mục nè thật nó mới bằng đây là khơi mục lo sọ thật tôi khôi cho chú anh chào chú là chắc anh ấy chắc anh ấy còn là bây giờ bê khác rồi nhà đặt ra từ bốn người ta uống chú mọt chắc anh tôi thì chắc anh ấy thật mà cài một cái đấy cho mà nó chắc anh đó phần hiền là phần ấy mà có mọi lên bùi mong nam mong này à mong trở nên mình chúc thì chúc mà mong tỉnh nè tầm mở cả pleasure bỏ pleasure bất bạc cát đấy để cho mình nuôi cho nên nó bỏ con sợi ra bị chia dương đập mốc vay Google thôi phim lên phần tai mền đôi của pe đấy nè tầm nay từ nay nhé cứ dương thời ca đi ở Scott bật đây tôi lụa chân đời mền từ đi từ nhẹ rồi còn vô shop ở cõi nữa và bây giờ đây ở khớp cứ bài hà của pd chứ bây giờ đây stop á à chiết pull trong bao má na bao con sợi ra bây chia việc sầm a chân mau tam tầng nôm tầng ngọc ta bây giờ đây ở stop á chiết pull nơi tầng ngọc xe sầm bay như này phần nhập dàn á đồ tình tè kế tay thực thực bằng lúa đọ bằng lúa lùi về thái ôm ở cùng tôi bằng luộc tiệt tôi vô pina anh ấy giờ tới sao vậy mình xin giờ ngon sao vậy tao ngon giờ rập buồn cốn giờ ngon men là bộc kế được đây cái đấy ra bao hỏi mình tôi bằng à ha hôm trôi màu nắng sai phẩm bay màu rồi tao phải tranh nhá phải giặt tập pì ngay bay ngay buồn ngay bận bật trường mà đón á à ha tao soi lớp sai phẩm bay máu với tay kia à ha pull chống chiếm dài chiếm bớt đấy bớt là tiền pol bây giờ đó bật bật trường rò ngáy bây giờ miền trung người thế chống kia là phục kia ở đây cái khu này từ miền tầng o hát phiện nó ở miền quạt phiện nào mà đấy hay phổ phun thời ca phiện tầng o nó ao kê tầng o côn thời ca phiện tầng o nó ao kê tầng o kru bằng riêng để kru xa ở miền sự mất tập tiếp bắt đầu ở côn bắt đầu ở phổ quân giống chui bằng riêng sắc nữa chui mà đai ở phục ở chui bong ôn nằm bay từ tua ban được bịa trong óc nữa quá bịa của mình ban hay ruột cây crop khăn nó của mình ban này từ ruột cây crop khăn ấy mình men mình nuốt đi đôi tia ho sờ lạnh là bọc kia men mình nuốt đi lạnh lôi là bọc kê, mình bọc luôn anh mới chết thật vô. Đầy bọc kê cho tập lọn vô, mình mến một lúc tùy. Ok?
นี่มันได้ประอุ่นเรียนบัณฑิตได้ច្បាប់ก็ได้ពេលខ្ញុំទៅឆ្នាំ2020មកគេជាមួយនេះលោកមិនជេមិនដែរនេះគាត់ឃើញលឺពួកខ្ញុំទៅអត់មានប្រាប់ផងគាត់ទៅលេងអត់មានប្រាប់មុនមិនដឹងមិនបានដឹងតែនយោបាយប្រកាសនេះមកភូមិនោះមកទាំងអស់ហើយឃើញខ្ញុំទៅដល់ភៀមមករត់ជុំស្រុកទៅផ្នែកមក มวยโลกสารเนี่ยเพราะแต่ใครแต่มันโลกเติร์ดจาวพวกยืนจมยุ่มเลยมาพิงฉน้ำไอ้ยุ่งจนปีเนี้ยยุ่งมารีมาเนี้ยเพราะเนี้ยตาตายชั่วชีวิตนั่งไงอ๋อนั่งไงไม่หมายผมยืนจังพยมนั่งตู้ชั่วตายอัดดังระมุกไม่หมายยืนหลุดไอ้เนี่ยโลกซีโอจอห์นสันจอห์นสันกรมพลจอห์นสันจอห์นสันโลกสารบ้านแต่เลี้ยงเจ้าก่อน ជនជាតិអង់គ្លេសទៅជាមួយខ្ញុំតាំងពីចប់សង្គ្រាមទីកាមានកាត់ទៅដូចគ្នាអូខេហើយការដឹកនាំទ្រឹស្ដីដឹកនាំរបស់គាត់មួយចំនួនដែលខ្ញុំយកមកប្រើរាល់ថ្ងៃហើយបើគាត់និយាយពីទ្រឹស្ដីដឹកនាំទៅសកលវិទ្យាល័យសិង្ហបុរីមួយម៉ោង2000ដុល្លារហើយដល់ខ្ញុំយកទ្រឹស្ដីដឹកនាំមកបរៀនយើងវិញ មកម៉ៅសូនដុល្លារតែអត់ទេណាទៅពេលត្រែកចង់ឲ្យខ្ញុំនិយាយស្ដាប់តើតថ្លៃអត់មាននិយាយហ្វ្រីទេតែនេះដោយសារអនិតតើអនិតប្រជាជននឹងចេះនិយាយហ្វ្រីហើយទ្រឹស្ដីខ្ញុំមិនមែនតែការដឹកនាំពីគាត់ទេខ្ញុំមកទ្រឹស្ដីពីធនាគារពិភពលោកពីសកលលោកទាំងអស់ចូលតែមួយនេះ ระบายการได้จังโดยการสหการไตร่ตรองเรื่องธนาคารพิภพโลกอันนี้กระทรวงเศรษฐกิจอะไรมาถกคือประชาชนเนี่ยเมียนนะในเลือกสกอโลกอ่ะมันเลือกอะไรดีโดยสายมูลนิธิมวยนาเกนุปติเจเป้โดยกูโซตงเมาครามโซนมันเลยโซเวียตเป็นครามแส่ครามห่าครามโซนนั่นครามห่าเนี่ย ให้ถมขอมดับนะไงสบายเนี่ยบอลมีเลียเลียก็แปรกันเชียมมองถมขอมดับอีกวิปปะบะนั่งมาเขมรเลยจ้าวิปปะบะนั่งมองเติมมาเนยจอกไม้ยังอดไอเด็กที่ปีการรู้นั่งยืนนี่ไปเท่าที่ปัญหายืนนี่ไทยยืนในไทยนั่งจอกเกะเฮียนปรึกล้างเฮียนโฮกตมีชามาจานะมาพีดละ មានមកមើលហូបបានអញ្ចឹងទេចាំមកនៅវាថោកស្រួលហ្មងហ្នឹងចាំតែមកនៅទីជាជនអាស៊ីកៅសភាយរយទៅការតនិញកាន់តែច្រើនគាត់ចិនមួយមកពាន់ប្រាំរយលានឥឡូវវាលុបច្បាប់គួរសារមួយកូនមួយបាត់ដឹកមកឆ្នាំវាបកើតប្រមាណរយលានវាត្រូវការតនិញថ្ងៃមុនឃើញដឹកថ្ងៃពីប៉ៃលិនទៅ8ដុំតោនដួតទៅថ្ងៃអស់ ដឹកមករយតោនក៏មួយថ្ងៃអស់ដែរអីអត់ស្អីផ្សេងទៀតគឺត្រូវដាក់លុកអស់ចឹងព្រោះហេតុអីផ្លែឈើយើងតំណាំយើងគឺវាឆ្ងាញ់ដីយើងវាល្អត្រូវដែរដីយើងវាល្អថ្ងៃមុនឃើញស្រូវយើងជាប់លេខមួយដីយើងវាល្អហើយគ្មានទេប្រទេសជុំវិញយើងគ្មានដីណាដូចខ្មែរយើងទេឆ្នាំ2040ទៅប្រជាជនខ្មែរយើងហាសភាគរយអត់មានបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ច ไอ้ที่กรุงรีทมโหลดเคยตัวใบเสียมเรียบในหนังปิงด้วยทมเต่ากรุบตุ๊กตัวงอรีประเทศเนี่ยเมียนนะยืนทรอบเต๋อเคยอัดเมียนชนบทเต่าตนาคือที่กรุงตัวงอประเทศเนี่ยเมียนนะหนังปีปอนสายพรำปีปอนหาซับคือเต่าที่กรุงตัวงอรีเลื่อนนะไอ้ดอกเป้มันนึกว่าอัดปัญหาเศรษฐกิจจังเทวาต้องอัดเต่าอันตรายเจ็ดนะตลาดเห็น ต่ออันตรายเจ็ดก็อัดเอาโตนมาเรียนดิชื่อนั่นเองว่าไงนี่ก่อนสลาเยิ้งกลมโรงสิบเนี่ยก่อนเอาอ้อปัดตรอโกนมาเรียนมองปัตย์ปีชั่นนำมาเพย์ใบเพย์บัวเนี่ยยังนั่งกรมการเงียบจับรามปากกาสลาอันตรายเจ็ดสลารอดนั่งไงให้นั่งนั่งไงชุบมาจะสมรกมาเรียนเลย
nè na ọt prăng và riêng tôn kia ọt chai án tà là nó tập bật phía chưa nhau mơ hay tập bật phía miên ca nghe nè kru ơi nâng đi dụ bạp ai hào ấy á ọt tập ọt tục tà là thầy mẹ nó bê nó ra lên thâm đạch là của mùi rồi bê rồi hay lên luôn ấy ọt ca nghe lên đòi ọt thư ấy ra bài hỏi mẹ này hay sai được khi ông dưới mình đai cho bịa nhom na mà mặt này trăm năm khỏi đập năm khỏi một phi năm khỏi bịa nhom dưới về màu vinh đó lấy prap á trời xa phôn đó chết à đẹp đó nó giặt ọt càng nghe thử tên nè tên ông thơ tầm na ha tên này kia thay mà nước cả của mình nước ta ca na cái chuyên lươn đó tới khi mình nước lo á dụ với trao nè sai cho rõ phá lật cam phá bật chết cái bên chia rương dân drone phá lật drone mấy cái bán bảo an à sao mà nạch phóng à sao không ai sao hả mình dễ à sao ông lê nè thế đấy drone đó chẳng sao là ní mùi tiên thì mặt là phía vì phía nó đọc bài nhà nè cái này ní mùi cửa thân nạ tiên á đời lấy nè Elon Musk cho bà cao chip mùi tiết đặt tình ở đây sọt rộng chô nóng nóng á đặt chô nóng khô các bá vì chạy vì phía đọc bà nhà tiết á bà giặt á đọc bê lớn bà nước cười thế ớt dú á nâng nâng màu á ê mùi tiết khơi cạch cài cho mùi mà nụ khơi anh chăng mà nước bị sọt ca nghe tích nặng để drone vô mà anh chăng dư bà đọc xong thơ ca nghe ấy bên chồng còn là sao ớt chai an nặng mới đấy, ớt mình dây lên nha, đi, nè, drone, việc mơ khi ta co, nơi khăn hoa kia, việc prap lăng đấy, thì chạp tạm nè, đặc đại văn á, tui con tờ nơ lăng mà rôi chọn ấy, drone ấy nè, nè, con nè, Avenger, con thức con đi mua trần nánh chất phòng bay rôi liên đó là, Avatar ti mua trần nánh chiêng phòng bay rôi liên đó là, à lấy cục phong bạch trăng Avatar ti pi đi nè, nè nà, ban tờ mơ nữ Avatar ti pi. Ở vì tình nơ chấm rõ lắm nè phá lát lan mình mà nữ nè ọt nữ cười nế cả sẽ cam drone lan ấy cứ nẹ bao lan ấy cứ nẹ bao bò dương bạch bao kì ta đò chết lan nó bị bao phía thầy khéo vì dương bị ọt bao phía rồi vô vì scan cái này chứ chỗ ta đó phép là tao vọt phân nông anh côi ta lên vì tao vọt phân nông rồi của việc trên nẹt bao làn trên nẹt bao bò làn lư Tesla đấy Tesla là làn tiền driver tiền tập công mà hơi vô thi ấy anh ấy ăn mà nước bao đấy ai học cầm bay pon cái lỗ tập bắn chom cho nó không biết học ấy không biết mà nước bao đấy chia tập tam bị office ai nên sự mặt tập hiệp ruột thực ca cho mình anh ấy kháng cứ ấy thì sao ông lấy ăn đại chiết cần nứt vị chia ăn đại tiết rút vị chia ăn đại tiết ấy nâng công chữ tờ thật là thế không hết trong nhẹ là mình ở trời an là sọc mai chẳng đấy cả xe cắm chơi chữ tê cho ngon ok thật là mà nước vị chia sao nhẹ cả lá bay tong cho cả đá đập ăn xa thật là mà nước vị chia sao bất vượt chia sát thành công, ok? Hay mà nước bình linh, là la bày to, phun bày to, hay phun bày to có bông bưởi chứ nè, hay dương trăm trăm năm cõi, khúc là la dương tập phun bày to thằng, hay là tập phò biển nơi tam tẹt bị chia chun nơi tam là la khúc ôp thằng mạch nom trôi. Cả bất nước phê về liền. Anh ấy nói chứ nằm một con phẩm buồn rồi bài trăm á. Miền là anh ấy chứ cũng bóc trà một phật. Tại anh ấy chứ nằm phí phò một phí phí á. Thì chỉ là bài trăm ấy cứ dọc tầm mộng. Anh ấy bất nước bài trăm á. Phần tay anh ấy bất nước phí phò một phí phí á. Rồi khóc đi á. Anh ấy đối Tesla cho. Hay tần rom phí phò xám sắp. Trong 2035, trong 2040, vì ở nơi thầm bất năng này.
nè nè anh dương bật đọc mà nữ đam bay chăng anh ấy là ná mà nữ cho bật lật bật đọc mà nữ bay mấy để tao bật lật chăng tam toàn tiếp xa sạc lô ok chăng dây là hốt á mình dây bay ngay đi chọp dây phèm nằm dây phong phổ bốc ở thư ca ngay phong để dụng anh khu hốt đó sau hiền chạy phải tập tập phải làm thế rồi a b bàn thúc gì ok là na mình thư có đăng này là na thư khóc có đăng này được thư tách với thì chạy khóc này đăng là tăng ngon này mình đăng này ok tăng ngon này chỉ là đăng no mà này của tàu binh tàu tàu tua co tàu mà tàu la thả cung nó hay đào tàu binh tàu bật chia là phục kế thư chia là phục lò bật thư chia bắt đây kế thư bắt đây là lò bật thư chia phục quân kế bật thư phục quân lò ok hay xả manh mà phát nữa ruột trong khó khăn thì mà nuôi được nhưng mà hai sai môn tư thì mà nuôi lò hay đầm bay ba năm mà khó khăn lắm thư tam sao mà thư cách ca thời thưa tư trong của xa mà là phục thư cách ca thời phớ côn thưa trong xà la cái chân này trong on gặp hiệp như vậy tu khó trâu tư côn tu khó trâu hay thì là phục ví dụ xà la tu khó trâu tư tu tu khó trâu sẽ đập cụ đấy, sẽ đập côn đấy, côn sẽ đập bên nhỉ, cụ sẽ đập bên nhỉ. Dây ca bật bị khuôn anh đấy, côn dây ca bật bên nhỉ. Là phục nâng. Là dụ dây ca bật bị khuôn anh đấy, cũng thơ ai cả lạch lót. Cụ dây ca bật bị khuôn kì. Thơ cách ta môi miền bì nây đấy, là dụ miền bì nây, cụ miền bì nây. Là phục miền bì nây, côn miền bì nây. Ví dụ thơ cách ca trăm trái đó, cụ thơ cách ca trăm trái là phục con chân này. Thơ cách ca luôn ai ở thử đó. Bạn này là thơ ở thử đó, quân thử cái ấy, ôi tầng ọc. Ất miền thà nà mùi, ọt ai, ôi ba nó, ọt tì. Côn thử cái ấy, ôi tầng ọc. Qua luôn ai đó, màu tè dư đó. Côn cái qua luôn kì. Thì ọt màu dư đấy, bọc, phục ọt đại màu dư bọc. Côn cái ta, phục anh đại màu dư đấy. Chẳng anh có ớt thử màu chứ vì tâm anh bắt đầu này miền xa là thoa côn là thoa đấy thì mê cái mình trái đa tam miền xa là thoa côn là thoa ớt miền ấy bà ba ấy mày này vơ ở đây ban á mùi đo bằng bay nhé to dơ miền sẽ tệ lo sẽ tệ mình lo nó cứ tâm anh phật và phốt tha bằng mô rương xong thường anh nói là tệ chừng trong bình ngày này tới ăn miên anh đi cho hết á thì bịa khmai dương muối anh đi cho anh luôn cho phần mô riêng xong riêng nữa bịa khmai dương gì đó cùng gì đầm kì à luôn ai ở tết thật luôn ai được thôi là bây tới thì mình luôn ở cùng gì đầm kì anh nói ấy một thằng xong riêng phần mô riêng xong riêng thì cái na dương miên tệ sọc á cài sọc chặt sọc ở chợ cai sóc chặt sóc dương miên tham một phơi mình chơi ao hay khơi nhom đào tới đào mỏi học sập ram chăn năm này nè chùa thằng nhom ao hà lăng ao tết bò hà lăng đào mày rồi bị khai nè bị tròn xạ đôi nhom tinh mở và phơi máu ông tơ máu ba này ớt thơ cao ớt máu bị ấy máu bị anh ấy bị sóc anh đặt bị chia chun này miên tham một phơi mình chơi ao về luôn nè đừng co sang bà nơi chuẩn này đăng mày rom mà nó chưa đâu thế này đăng nhom ăn o hề của nhom bạc cao ro ngay thế này đăng tham mây bạc cao ro ngay về nhom coi cho thế cứ thế này đăng tham mây chẳng tua nhom phải riêng riêng mấy cái đó thế o hề vừa thế này bạc cao tham mây luôn cao ông rum bật bạc cao á cứ bọc cô co sang nơi chấm này đăng đặt bọc cô luôn ai men từ mơ thế này kê thạc luôn ai chạy o tê mơ thế này kê đây là prai kê thế này phải dương còn bàn đăng o chạy dương chết toàn dương an hoạt càng nghe bạc cọt luôn ấy nhưng bạc cao trên này đăng luôn này đối với mấy nhóm xưa trong màu sắc khá là lán trong bàn ấy như thật trong bàn trên này đăng ở đây màu bậc ní còn bàn thầm đăng này từ đó là an hoạt phan ca sắc cao mà phía nó dạ bê bây từ bèm cho nắm á bê nó dương bạc cao trên này đăng luôn ấy anh nâng bàn vô từ tu bàn trên này đăng này hay môn đại biến bàn trên này đăng dương bàn thì sao vì sao viên nó mà dương bạc cao trên này đăng
chẳng mau cả là này ở ban này cho nên đăng chọn ban cho nên đăng mấy to to anh vợ càng gì ok nè cả phạm cho năm bốn dương ở đăng từ thư ấy bậc phật từ thư rằng mấy cái ca mùi mùi ở lâu dương đăng cho ba tục nông pri mấy cái dương ở vị ok nè chẳng bàn thì tê ê dương pi pa một phi mùi lao mà phần một phần rồi hàm buồn nè phần tay về nơi chẳng cả là đại ở toàn anh vợ ở bên nơi không ai dương người sala cầm rôn ní cơ rộp tập đọc bàn tâm đọc